Ayo manyo sebenarnya. Manita lama. Walaupun sultan surang nan taimbaukan gala tabilangkan tuah nan bangkekkan tangan basusungkan jari batur kendila dengan maaf. Akan tetapi nan menjadi niat hati cituri batin ialah kepada alek kami nan salirik duduk di tepi sebanja barih di tengah. Indak bersibak je bersisiah bukan benggo je babatih di lingkuang sambah kesamunya. Allah nangka magi di buah persambahan nambo. Bacarai-carai tak baragiah baumpuk-umpuk tak babagi. Pihak dek kami si pangkalan namananai malataan pekerjaan di rumah gadang nangko. Allah saujo lah salapeh, Allah setapak sepijaan, lah saujo sabarikan. Iaitu nan ka menjadi sambungan lidah pulungan nasuk, pusik jalo pupunan ikan, iyo tetapik di badan diri ambo. Yolah. Batolai, jokok malie ateh rupo kalau basiang ateh tumbuh serupo ikut kini. Lah tarabi diangan-angan lah tersingik di kiro-kiro ado nan taraga nan takana. Kok ditahan jadi penyakit disimpan menyesobatin diganggam apo kegunonyo. Akini ko perhatian lah bakanda stan. Kok kato lah nak menyabui rundiang lah nak ke tengah. Sipai bertanya ambo pakai sultan. Kok buhu anak kami urak diansu membuka bungkuih lalu dikaka dirapatkan. Alah ke dalam adek dan baik itu. Sekian sambah pada sultan. Apa nama sampai di stan berarti ya? Sekirualah. Sepanjang penindahan mamak cako nan tertumpah kepada walik kalian baik ke diri ambo. Kok diagak kanang-kanang ditimbang sahabi patui. Tutuan lamak manih, lamak nembagai pisang masak manih bak santan jutang huli. Indak bercacik je bercata. Ambo menyembah ujuang rundiang sabab ba'alah dia itu. Diulang indak taulang dikirin jahit kok lapeh tikam jajak kok jupua. Apalah menjadi buah rundingan mamak. Biak di sepokok si pangkalan arun nantaragak nantakana nantaisi isi jati tekilan-kilan ni mato. Kini ko katolah nak menyabui, kok rundiang lah nak mengatangahkan. Allah ko patut nambah itu. Kan itu isi pernyataan cako. Yo itu benar. Singkik saja gayapnya mak. Lancak sikit. Dek kilik lah berapi-rapi, kok patuh lah bernantam, kau jan juo mukironyo. Nyampong kok cucua dari langit, bumi lah suku menampangkan mak. Sekian sambah pakai mamak. Artinya lah bertagakkan sigai pakai naik stan. Pesinan tibunya. Jadilah. Bismillahirrahmanirrahim. Tarata asa nagari babuki bakoto tenggai bajalan balabuah tagak kemudian simpang kamusayi malandai kai kuah koto sinan marawa bapancangkan. Sungguh hambo tagak berdiri bukalah hurang cadek pandai dek patuah kan nenek mamak dek taat kai memkati mantakan niat je sengajo dari sepokok si pangkalan. Assalamualaikum kasah sahijah salangkari batang cipago orang patahkan adat limbago di nagari tuah pidato disambahkan. Maka dipersambahkanlah sah alam sah Muhammad sah bagindo Rasulullah na menjunjung dang mengkuto kiriman rajo 3 jurai. Ialah rajo dari Makkah balahan rajo baluaruhum sapian rajo benua Cino nan tinggal di pulau Panconangko daulat alam Minangkabau. Minangkabau paga adat bepaga budi baso balingka sopan jasantun balingkuang raso pareso saratolelo basitinah. Badabua ombak memacah badabua lalu katapi tarih menyasak ke paserik nang kodoh mati tertembak dibunuh palimoja pun badia sadatuih 2 data. Pangulu banyak nan batuah tuanku banyak nan kiramai dubalang banyak nan sati. Yusimbu hambo meminta jo maaf baribu ampun tabiak kepada orang banyak. Mako nyampang takirah je takirai ataupun sorong je lompatan. Gawa je gewai ikut basuo tampan tarati konyok kurang. Je salam gawa ambo japu jorila gewai ambo jalang ampun je maaf bapuhunkan salam ta'zim pamanuahi. Kata adat kata pituah rajonan baduo pagangan manti jodu balang pedoman tahu cedek pandai. Tansano kaki salah langkah ataupun mulik sumbang kato ambo nanusah diutangi manitah pana alun pandai. Kalau sehandainya kambang bungo sarato tangkai tabang buruang sarato sayo ikan baranang joradainya. Tapi ba'alah mengatakan barambuh angin di Malako menuju bukit nalandai janiah langit bagai dibasuh hari nan tarang-tarang bendang tantuah pulang bakudo. Tipak de badan dari ambo kok galaknya to dek jujai kok pai karena suruh tibo dimulia punya orang cilaku di badan diri taga dek patuah kanan tuo. Ama ba'du adapun kemudian daripada itu talatak putih yang diulu di bawah kiliran taji samulo kato nanda ulu 3 limbago nan terjali. Manolah 3 nan terjali pertama sambah menyambah kedua baso yowasi ketiga siriah jepinang.
Sambah menyambah dalam adat tampuah menampuah salam datang. Paningkek tinggi banjuang palambuak kadang bambak keganti mulia memuliakan di sinan basa tarataknya. Nan kedua baso jobasi. Di dalam rapik di majlis martabat duduk di makamnya. Nyato baulu jobailia jalih bau juang joba pangka. Basambia jemulik manih baso elok kucing dan murah budi bayak tali pikatan di dalam cupak nampiawai benamo adat sopan santun. Ayo manyo teman-teman. Tali kena. Ko indak basuo nan bak nantun. Pihak dek kami si pangkalan nan marah nan maico nan menyusun nan matok bangkalai di rumah nangko. Maaf diminta gadang-gadang rila diarok banyak-banyak. Kasutan nambo minta suko ke Tuhan kami minta ampun. Sekian kato disambahkan. Tak sampai dek setambar pati. Enggan itu dulu. Batanun kulinan suto sajalan dagi jobanang suri di mano talataknya. Layang malayang sambah tibo, timbo sambah datang titah kamu tantani. Apalah nak menjadi buah persambahan namu. Mendengar imbauan mamak cako gumanta segalo batang tupuah berkipih paluah kadado bakajar darah kemuko. Apalah sebab dia itu. Lariak kepada badan ambu, ibarat layang-layang nanjolong sudah. Kalangkapan baluli cukui. Bingkai lamah batang maliwak banang singkit tarju senjang angin libubu nang kadiadang. Laki petuah mamak juwo. Laki petuah mamak juwo baguru ke padang data dapatlah rusuh balang kaki dialau ke tengah padang. Baguru ke padang aja baru baraja guru mati di silau sure-sure hilang. Bagoncang bumi jolangi berombak lawit sailan berkumpul karang katapi. Kok karam mambo tentang itu mak. Akan tetapi sesudah timbang makna kato di silau makna lagi. Nyatulah nang kato wajib jawab nang gayung wajib disambui. Yolah. Adapun menjadi buah penitahan mamak cako. Setentang sambah menyambah dua jo adat baso basi. Kok tinggi nang kurangan juang. Kok gadang nang kurang ambak. Indak tabaso tapa mulia. Lila jemaah kami minta kupu tobat gawa mesi. Kan begitu bunyi penunjingan tadi. Sabananya. Ndak doh. Pihak dek kami nan disiko kok dilihat sarantau ilia dipandang sarantau mudia silau kiri yo kanan. Rasulnya lah dimakan alu aja pati elok kacak gamaknya sadang alah dia suak menjadi yau lai dikasau laki atok. Manyo pati ya? Ambo. Adok ke kami pulau kini orang nan duduk saedaran alik entagak sapi matang. Dek pacampu tuo jo mudo. Nan tuo kok nyok takilaf nan mudo kok nyok tasase. Salah cotok malatiangkan salah kacak mampehkan salah mudik mautamkan. Tak kirai jalan ka masuk, tak kira lenggang keluar, tersingi budi dinarami. Maka membayar kami penuh-penuh, minta kurang banyak-banyak, dilaya mohonlah maaf, dibatin ampun diminta. Bunyi nak samu kami dengar, rupa nak kami samu caliak. Tolonglah buahkan je bicara, orang yang dikarik di bukunya. Sekian sambah dari kami. Istamdaro. Ambo. Alhamdulillah bayaklah itu syukur je puji pada Allah. Dek pandai sultan batu tua dek bijak bermain kato sananglah hati si pangkalan. Sayuk bak tawa nan salilia raso diureh haya rimbo nan bak mandi di anak sungai. Maka dia maaf gadang manfaat derila gadang paidah perila-rila kita nan elok serupa orang jua Bali. Apun bak tuanya lai selampih nan daripada itu. Naknya disisiak-sisiak sepalapah di tua-tua sahalahan. Bak kok dibatih rundiang tentang nangko tan. Rancak mana?